Akari ba kaunti ya Meru kinya bo ni bonenie wirigiro bunene na thirikari iji njeru ya William Ruto nyuma yawe na munini wawe kunyuithwa muuma jwa utungata narua. Akari baa bariuga bari na wirigiro bwa kwagirithua kwa thoko ya miraa, bakirigira gucokera kwa thoko iji na gukiria uchumi bwa kaunti ya Meru. Kagitene o kau bariuga bari na wirigiro Mithika Linturi uria bakuuga neethiritwe akirwirira bunene thirikari iji ya Ruto ati akona giti kia uminista na ati ayuthi bakomba kinya bo guchukiria kiuchumi. Dennis Mugendi ni agutwachio. Wirigiro bwao ta akari ba Igembe kiri William Ruto nyuma ya gwikirwa thumbi ta rais wa batano, ni ta wirigiro bwa mwekuru umurito eterete kweoga kenke, na kuguciarwa gwako bakauga niwe ta rais ainge mawirane jawe kiri bo. Uni ntitire kiri inauguration ceremony iria ya William Samoei Ruto, nontu imbendere kwa antu bangi opportunity, baria bakienda gukuma kianine na ndaya na ticket ekwa, kenda muntu etawa na Ruto wengwa, nontu uni personally ntirimanite na Ruto Sunday, na ingukari comfortable piu kuria witwa mwapisha. Uni biria mbi expectite kabisa kuuma kiri thirikari ya William Samoei Ruto, iceria iria ciegirwe cia miraa, sheria ciegirwe ya kokeni twenda cia turi antu beembe, nontu ituraitie kinya munene wa ututhetera. Lakini thaa ii kulingana na buria turwirite thirikari iu e UDA, itukumenya sheria iria irari cia gwikirwa cia miraa cionthe ikaritwa. Imagine, ukia kwendia itundu kiria turenda cia ngiri, thirikari itigwa na ciringi 700, batu twatiwa na ciringi 300. Na buria bungi nabu nkienda kuuga, Mithika Linturi naratwire twenje ireru na twenje njwiri, na we nenjere ruari. Lakini uni ntienja rua. Mwanka ntuku iria nkona aguthanua bendera e thirikari, kaing'ora ikakwina nyui, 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 nyui kuuma Nairobi mwanka Kiyi, iyo ntuku nkenjwa nontu uni biria ndirarujaira, inya ethira biukinyirira inusu. Ruto akwona, lakini mwembe wa mwiro bado atirona kieke. Meru County, ankwenda kuuga nira ndelivite kura ya president uria twi niwe thaa ii, over 80% nira ndelivite. So ka tucokia nkatho, president niwe twimwira no lelie Meru na ritho ringi, nontu buria batu twingwa turairutanirie twa deliver. Natwi Meru County, natwolelie, kenda tumba kwithira twina atongeria baria tukwirira, bomba uturutira ngugi zaidi, na ntikuulwa kuuga Mithika Linturi, uria twi niwe thaa ii, uria tukwolelie tukwona niwe muntu uria twoleletie zaidi ndene ya Meru County. Na ombe kunenkerwa bendera inene, kenda yumba ututethia zaidi antu ba Meru County. Ndigua nkenete mono nontu bwa buria tupromisite gututethia gucokia uchumi bwetu buria buri maututi. Ngwiciria riu twina Ruto riu ndigu yayaga ndiraga antu ndigua ta ka munthi nkare mutua 50. Ndibera ri, kinya into bititie, kinya kwina mpara uu, ni uria yaru tukethwa tunyiri twinthe. Tikomakania uria tubena mpara inyingi, kuringana na maoni maa twere Sunday. Uria atwaririe. Yaani ndambirie kwona ta ka mpara irathire. Kiuria au gwita muntu kiumbe ni jaiku jamwe jaria wenda Rais Ruto athithia kiri wathani bwawe mbere ya mianka 5 ithira. Nandi mutongeria wa rutere rwa civil society, nkomba kuuga rais wetu aririkane mashirika jaria jati ja thirikari ijaritere community cietu maturene ngugi mono, ahakikishe NGO tikwija ndene matura jetu sana, na bakurita ngugi ya gukiria mwingi, na ndi na uma na nti na shaka President wetu Ruto akarita ngugi niuntu tayari ruari na njiririe, na twina imani inyingi mono nawe. Bungi buria akathithia kabisa, iguhakikisha mantu ja agriculture, ja urimi, arimi bakuewa inya kenda bomba kurima, mpara yumba kuthira, niuntu kinya kuu gwetu Igembe thaa ii kuri antu bakurara buo, antu batina bia kuria, antu batina bia kuria, inya school fees antu ba day secondary school ibakungwa niuntu bwa fee ya 4000. Au angi atwolerie mantu a miraa, ya uni miraa mbenda cia inya thaa ii ndi nio. Nendere aga bakayukia mjukumu ya kuona mauri ya miraa ndene thirikari ingi, batu tukafaindika ndene thirikari. Tukera Kenya indi baciumie kumurombera kenda omba kuendelea kuturutira ngui iu ambiririe ntuku ya narua. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.